Wong punya tegerasa dendam. Weling ke kita Pandung Sawit. Pandung. Loro, siki, 15. Otak sapisanan gulung tekining orang. Lok. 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 Lama kade. Itu kamu dulu. Iya, iya, ciki walu nata, natan wedi dening panci. Natan tresning jiwa. Natan mundur setapak ya. Beli Sadar. Kala nila walunata ana marikanang pangaskaran. Wanyiwi maka panugrahan Sri Hyang Nini Guru Pinang. Waji Pangus. Wiprayan ira mangké amuncaraken sarining Sang Hyang Aji Candra Kirawa. Aku anglihaken Pangiwa Siwa Durga. Widuk aku Sang Hyang Ongkara Gusti Sang. Pemawaka Sang Hyang Siwa Nirwana Surya. Sang Hyang Ganda Masrila ring awak. Sarwa Déwa Putri. Sang Hyang Nawa Ruci. Mungguh marikanang tungtung ing rambut. Sang Hyang Siwa. Mungguh marikanang Siwa Dwaran. Sang Hyang Nila Kanta. Mungguh marikanang Candra. Sang Hyang Siwa Durga. Mungguh marikanang Nawa. Sang Hyang Surya Candra mungguh marikanang Netra. Hyang Bhagawati. Mungguh marikanang pati. Betara Kala mungguh marikanang pati. Ibu Dewata mungguh marikanang pupu. Ibu Jawa Luhur mungguh marikanang pupu kiwa. Ampu Sasania mungguh marikanang tapak-tapakan. Mangku Sakti Tantoyo. Sing tumbuh marikanang pertiwi. Abayu, asabda, aina. Tuh, kawin. Wilayu kajenengake. Bersama dengan pertiwi. Sarwa Dewa Ati. Kala seneng pengaji. Setan yaksa yaksi. Yak. Murli sampun mengkene. Siapa wani ingat lawan sira? Ulung ke manusia. Udah pisah ke jek setan. Kawan mesti berkala berbagi. Kunjung Dewata Nawasana. Sang Hyang Catur Lokapala. Sang Hyang Sapta Resi. Opo angkasa, adalah perempuan di kalangan. Adalah memang, memang apa? Sang Putri. Wakulun Bandung dari dalam sakti. Hyang Surya Merta, Sang Hyang Siwa Guru, Hyang Hyang Prajapati. Wakulun Hyang Durga Maha. Bersama kedua. Sonang sida patut luwes waniang lakonaken carita panyaron aran. Masih ada. Maka petapakan sira pedalem sakti gedung anapaki terasi. Anapaki anak berdiri. Menawa ana kirang langkung pakebakti, muang ayah pakebakti jangan kaguna pangampun. Mangke. Wiparayan iri sumpah kota lumujuk wali pangan. Wah, maka sadaya. Onyom yo hadi tu males pada kamuan ajang kepala.